Fatih Sultan Mehmet daha çocukluğunda oynadığı oyunlarda bile İstanbul'u fethetmeyi hayal etmeseydi, 21 yaşında genç bir padişahken o güne kadar sadece Müslümanlar tarafından 21 kez kuşatılmasına rağmen alınamayan İstanbul'u alamazdı. Bundan dolayı önce hayal edeceksiniz. Daha sonra da hayalinize ulaşmak için çabalamak ve çalışmak gerekiyor. Fuar Yapı 2020'de ilk 100 inşaat şirketi içinde olacak. 13 yaşında memleketinden çıkıp İstanbul'a gelerek inşaatlarda çalışan Cahit Yalçın, kısa sürede kardeşleri ve amca çocuklarıyla birlikte Beyler İnşaat ve Fuar Yapı'yı kurarak 50 projeyi hayata geçirip 9 yılda 500 aileyi ev sahibi yaptı. Cahit Yalçın kalabalık bir basın mensubuna şirketlerini ve projelerini tanıttı. Fuar Yapı Yönetim Kurulu Başkanı genç iş adamı Cahit Yalçın yaptığı sunum ve işine hakimiyetiyle basın mensuplarının sorduğu her soruya açıklayıcı, net ve doyurucu bilgiler vermesiyle basından tam not aldı. Cahit Yalçın kendi projelerinde 300'e yakın kişinin direkt çalıştığını, dolaylı olarak yaptıkları çalışmalardan dolayı 500'den fazla kişinin evine ekmek götürdüğünü ifade ederek, ekonominin zorlu olduğu bu süreçte ülkemize katkı yapmaktan dolayı çok mutlu olduklarını ifade etti. 250 konutluk Bey Rezidans çok yakında geliyor. Cahit Yalçın basın toplantısında çok yakında Esenyurt-Sivas Kongre Caddesi'ne yakın bir lokasyonda 20 katlı 250 bağımsız bölümlü Bey Rezidans adını verdikleri projelerinin temellerini atacaklarının müjdesini de verdi. Yalçın, bu projenin özelliği bölgede yapılan bütün yapılara göre daha ekonomik olacağını da ifade etti. Bereket azdadır prensibini çok sevdiklerini ifade eden Cahit Yalçın, sürümden kazanmanın kendileri için daha makul ve mantıklı olduklarını ifade etti. Gazetemize konuşan çok sayıda basın mensubu Cahit Yalçın'ın genç yaşında yakaladığı başarının çok önemli olduğunu vurguladı. Gazetemizin ve İstanbul Times yayın grubunun ilkel sahibi Hüseyin Çetiner şunları söyledi. Bugüne kadar devasa inşaat projelerinin en lüks ve şatafatlı yerlerdeki tanıtım toplantılarına katıldım. Milyar dolarlık proje yapan yönetim kurulu başkanlarının konularına hakimiyeti Cahit Yalçın kadar olmadığını samimi bir şekilde ifade etmek isterim. Cahit Bey'in biz müşterilerimizin parasından ziyade güvenlerini kazanmaya yönelik çalışıyoruz. Çünkü güveni kazandığınız zaman zaten para kazanırsınız. Ama para kazanırken güven kazanamazsınız sözünü çok önemsedim diye konuştu. İletişim için Fuar Yapı İnşaat Gayrimenkul, Pınar Mahallesi, 19 Mayıs Bulvarı, Kıraçoğlu Caddesi, No 6, Esenyurt, İstanbul. Esenyurt Devlet Hastanesi yanı. Telefon 0850 302 17 17. GSM 0530 248 78 78. www.fuaryapı.com.tr Güzel sabah bağlantısını bizleri kırmayın. Davetimize icabet ettiğiniz için şahsım ve tüm çalışma arkadaşlarım adına hepinize sonsuz saygılarımı ve şükranlarımı arz ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlar, benim tanıtım filmimizde de belirtildiği üzere Beyler İnşaat olarak 2007 yılında Ataşehir'de kurmuş olduğumuz ve 2009 yılını Esenyurt'ta gayrimenkul alanında faaliyet hizmetleri gösteren ve akabininde inşaat yapımına da 2010 yılında başlayan, deyim yerinde ise 50'nin üzerinde projeye imza atmış, 500'ün üzerinde konutu hak sahibine teslim etmiş ve aracılık hizmetleri anlamında da yaklaşık olarak 10.000'e yakın müşteriyi ev sahibi yapmanın haklı gururunu ve mutluluğunu bugün sizlerle birlikte paylaşmak istedik. Bundan 3-4 gün önce Cuma günü Fuar Yapı Genel Merkez, Radyum Fuar ve Beyler İnşaat'ın 10. yılını sevgili dostlarımızla, sevenlerimizle, ailemizle ve çok değerli bürokrat, iş adamı, siyasetçi ve basın mensubu arkadaşlarımızla burada gerçekleştirdik. Belki açılışımıza o telaştan, o yoğunluktan biz yeteri kadar arkadaşlarımızı basın anlamında davet edemedik. Ama tabii bu bizim için birincisi ilk.
açılışımızdı, ilk organizasyonumuzdu ve dolayısıyla ufak tefek eksiklerimizin olduğunu daha sonra tespit ettik ve bu eksiklikler doğrultusunda da sevgili dostlarla birlikte bugün burada bir kahvaltıda buluşmak istedik. Kahvaltımızın tabii ki birinci ana nedeni sizlerle tanışmak, sizlerle aynı sofrayı paylaşmak ve bundan sonraki organizasyonlarımızda, açılışlarımızda desteklerinizi bizden esirgememenizi rica etmek ve olası bundan sonraki çalışmaları birlikte istişare ederek sizin o bilginizden, donanımınızdan şirket olarak biz de istifade etmek istiyoruz. Bu bağlamda tanımayan dostlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Cahit Yalçın, 1983 Şırnak Uludere doğumluyum. Evli 4 çocuk babasıyım. İnşaat sektöründe yaklaşık 15 yıllık bir deneyimim var. Ve ben 13-14 yaşından beri ticaretin içerisinde olan bir kardeşinizim. Evet, İstanbul'a geldiğimiz dönem belki yokluk ve sıkıntılar içerisinde geldik. Ama kardeşlerimle, amca çocuklarımla bir aile şirketi kurarak bu memlekete bir hizmet, bir katkımız ve vefa borcumuzu bir nebze de olsun ödemek adına dediğim gibi 2007 yılında çalışmalarımızı başlattık ve şükür olsun bugün 15 tane temsilcilikle gayrimenkul sektöründe, aynı zamanda inşaat sektöründe, otomotiv ve bir nebze de olsun medya sektörü, yani Türkiye'nin ilk ve tek emlak radyosunu da bu vesileyle Sayın Ali Tarafçı'ya da kendisine de teşekkür ediyorum. Bu projemiz onun sayesinde de gerçekleşti. Bu katkılarından dolayı bize olan güveninden ve desteğinden dolayı kendisine de hepinizin şahsında teşekkürlerimi ifade ediyorum. İnşallah bundan sonra siz değerli büyüklerimizin desteklerini inşallah sürekli arkamızda hissedeceğiz ve yanlışlarımızı, doğrularımızı istişare ederek daha sağlıklı, daha kaliteli bir hizmet üretmek adına birlikte çalışmalar sürdüreceğiz. Bu anlamda tekrar katılımlarınızdan dolayı şahsım ve tüm arkadaşlarım adına hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi arz ediyorum. Sorusu olan, sormak isteyen değerli dostlarımız varsa da İnşallah bu noktada cevaplandırmak adına elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Şimdi sektördeki hedefimiz öncelikle 2020 yılında Türkiye'nin ilk 100 inşaat firmasındaki yerimizi almak. Bu doğrultuda şu an kısa bir süre içerisinde başlayacağımız bir rezidans projemiz var ve bu projenin akabininde bundan böyle kaliteli, güvenilir yapılar üretmek ve 2020 hedefinde inşallah sektörümüzün Türkiye'nin ilk 100 inşaat firması arasındaki yerimizi almak. Öte yandan fuar yapı olarak hedefimiz 2017 sonunda 50. şubemizi yurt içi ve yurt dışında faaliyete almaktır. Şu an için mevcut hedeflerimiz bunlar. Yani sektör olarak böyle eğitime falan yatırımcı var mı, yoksa sadece para mı? Yani tabii ki eğitime katkımız mutlaka olacaktır. Kesinlikle sosyal faaliyetlerde yer alacağımız durumlar illaki olacaktır. Çünkü biz şuna inanıyoruz, biz sadece şirket olarak para kazanmanın bir noktada yeterli olmadığını, sosyal faaliyetlerde, sosyal alanlarda da bu ülkeye hizmet etmemizin bir vefa borcumuz olduğunun bilincinde olan insanlarız. Dolayısıyla zamanı geldiğinde her türlü sosyal faaliyette inşallah bulunacağız. İnşaat sektörünüz ağırlığında sen konuşuyorsun. Ağırlığımız Esenyurt ve Beylikdüzü. Buyurun. İyi günler. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Ben birkaç soru soracağım. Fuar yapıyla Beyler İnşaat'ın arasındaki farkı çok algılayamadım. İkisinin arasında ne fark vardır onu merak ediyorum. Bir. İkincisi, Ali Bey'e belki de şey olabilir. Bu radyo, emlak radyosu olarak tekse gerçekten güzel bir düşünce. Yalnız ismi biraz uygun olmamış. Bu Ali Bey'den mi alındı bu radyo? Onu merak ediyorum. Üçüncü sorum da tabii Uludere'den bir inşaat firmasının çıkmış olması ülkemiz adına iyi bir şey. Yani sevindirici bir şey. Hep müteahhitlerin başka yerlerden çıkmış. Uludere biraz özelliği. Siyasetle de bir içli dışlılığınız var mı? Sadece ticaretle mi ilgileniyorsunuz? Bir sorun var. Evet. Şimdi birincisi Beyler İnşaat ve Fuar'la alakalı bağlantının şeyini sordunuz. Şimdi biz Beyler İnşaat'ı daha çok inşaata dayalı, inşaat sektöründe isim yapmış bir marka haline getirmek istedik. Fuar'da gayrimenkul alanında bir marka haline getirmek adına kurduk. Dolayısıyla tek firma üzerinden değil, iki firma olarak hem inşaat alanında öncülük etmek hem de gayrimenkul alanında. Öbür sorunuz radyoya gelince, evet, Türkiye'nin ilk ve tek emlak radyosu. Ali Bey'e ben teşekkür ettim. Çünkü o bizim böyle bir çalışmaya, böyle bir sektöre ve böyle bir sektöre ihtiyacımızın olduğunu tespit etti. Dolayısıyla o fikirler kendisinden ve bizim ilahi yönetmenimiz Hakan Bey'den çıktı. Dolayısıyla biz de istedik ki evet bir ilk, en nihayetinde neden bir emlak gayrimenkul radyosu olmasın diye böyle bir çalışma yaptık. İnşallah bu konuda da başarılı bir çalışma ortaya koyacağız diye düşünüyoruz. Ama tabii bu konuda tekrar desteklerinizi rica edeceğiz. Çünkü bu sektörün aslında biz profesyoneli değiliz. Kanalın sahibi. Kanalı Ali Bey'den mi aldınız? Bir de ismi çok uygun olmamış. Düşünce güzel de. Yani yeni mi kurdunuz? Yok, Ali Bey'den aldım. Fuar radyo fuar olması mı yoksa fuar radyo? Fuar radyo olması, yani emlak sektörüyle biraz uzak şey değil mi? Fuarcılığı çalışıyor da. Yani düşünce güzel, emlak radyosu güzel. Şimdi marka tescillerinde ancak bu şekilde alabildik. Normalde fuar FM de olabilir. Radyo fuar ancak şu anki alınmış isimler üzerinden gittiğimizde patent enstitüsünün uygun gördüğü için bu. Bir siyaset vardı, siyasetle ilgili. Pardon. Şimdi öncelikle onu belirtmek istiyorum. Benim siyasetle arkadaşlar herhangi bir düşüncem veya çalışmam yok. Sadece bizim şirket olarak temelimizde biz ticarete dayalı bir çalışma içerisinde olmak istiyoruz. Bu memlekete bu şekilde hizmet etmek istiyoruz. Ve siyasetçiler tarafından yapılmasını, ticaretle siyasetin birbirine karıştırılmamasını savunan ve düşünen bir kurumuz. Evet. Seviyoruz koordinatörüydü. O zaman tabii böyle dikey yapılar çok yoktu. Son yıllarda özellikle Haramize'ye başta olmak üzere gerçekten çok bir yaklaşma var sonucunda. Kesin eğitim dışında başka bölümde ne zaman proje yapmayı düşünüyorsunuz? Bu birinci sorum olacak. İkinci sorumda daha çok iş merkezi mesela rezidansını konut ağırlığını iş merkezine düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi tabii Esenyurt inşaat alanında çok hızlı büyüyen bir bölge olduğu için biz aslında kendimizi bu noktada şanslı görüyoruz. 2009 yılında geldiğimizde daha gelişimini tam manasıyla çok fazla tamamlamamış olması bizim için bir avantaj oldu. Onun haricinde Beylikdüzü bölgesinde de kısmen inşaatlarımız yapılık aşamasında ve devam ediyor. Ufak bir proje de biz Çanakkale Gelibolu tarafında inşa ettik ve şu an orada da aslında projelerimiz devam ediyor. Biz
inşaat alanında daha çok tercihimizi İstanbul özelinde yapıyoruz. Çünkü satış noktalarımız, satış gücümüz burada daha çok aktif. Ama ticaret anlamında da mantığımıza veya ticaretimize uyan herhangi bir bölge olursa mutlaka değerlendirmeye alacağız. Birincisi yerel medya Beyler inşaat bir aile şirketidir. Eğer aile şirketi ise değilse bu şirketin başka birincisi bu. İkincisi Esenyurt inşaat konusunda çok yoğunlaşmış bir şirketler grubuna sahip. İnşaat sektöründe hala da Esenyurt inşaat alanında doymamış bir alana sahiptir. Yoksa artık bu betonlaşmış yığınların arasında kaybolmayacağım bir kente dönüştü. Üçüncüsü Çanakkale Gelibolu bölümümüz. Oraya el atmanışın nedeni Çanakkale köprü yapılmasından ötürü kaynaklanan bir gelecek yapılmıştı. Oraya köprü yapılmıştı artık bu bazı şeyler orayı rakamlar büyüyecektir. Bu yüzden Gelibolu tarafında elimize yer alıyor. İnşaat yapıyor. Şimdi Beyler İnşaat bir aile şirketi. Kuruluşu 2007 yılında 3 ortak amca çocuklarından oluşan ve diğer destekleyici hususa kardeşlerin desteğiyle bir aile şirketimiz mevcut. Fuar Yapı da aynı şekilde Beyler İnşaat'ın bir kuruluşu ve aynı aile yapısı ortaklarıyla kurulmuş olan bir şirket. Dolayısıyla bu başarının temelinde birincisi aile şirketi olmamız ve çoğu kararları daha hızlı şekilde verebilmemiz ve o gücün, birlikteliğin ortaya koymuş olduğu bir başarı. Esenyurt'taki inşaat alanlarının dolmasıyla alakalı Esenyurt çok büyük bir bölge. Biz bazen müteahhitler olarak şunu söylüyoruz, Esenyurt artık doldu. Halbuki Esenyurt'un daha kentsel dönüşümden dönüşüm yapılacak çok ciddi anlamda yerleri var. Ama kazanç anlamında, yani müteahhit gözüyle baktığımızda artık oranların arsa fiyatlarının neredeyse İstanbul merkezine çok yakın noktalara geldiğini, deyim yerindeyse İstanbul'un nokta yerlerinde %50, %55, %60 olan kat karşılıkları burada da %50 artı bir miktar para veya %55'lere dayanan bir noktaya geldi. Dolayısıyla bu da bizlerin inşaat firmalarının farklı noktalarda daha uygun şartlarda inşaat üretmesinin önünü açmaktadır. Gelibolu'ya gelince biz Gelibolu'da dediğim gibi ufak bir proje yaptık. Sadece oranın piyasasını ele almak, kontrol etmek, altyapısını yapmak adına gördük ki ciddi bir talep var. Evet, köprünün yapılması o bölgede ciddi bir etken. Çok ciddi anlamda arsa fiyatlarında yükselişler oldu. Satışlar daha hızlı, sirkülasyon daha yüksek. Dolayısıyla o da bizim için tabii ki bir çalışma alanı oluşturdu. Köprünün de tabii ki etkisi var. Özür diliyorum, bir araç varmış. Araç çünkü dışarıda arkadaşlar 34 Kastamonu neydi? 55-44. Kim Malatya? Buyurun. Tekin Haber Gazetesi'nin Hakan senin mi? Tekin Haber Gazetesi'nin sahibi, aynı zamanda Tekin Haber şimdi benim soracağım soru şu, yaptığınız inşaatların bu sağlamlık ve sevlikte bayağı dedikodu çok biliyorsunuz. Halka garanti verebiliyor musunuz? Yani imar konusunda, temel konusunda, sağlamlık konusunda. Şimdi İstanbul'un ve Türkiye'nin bir deprem gerçekliği var. Yani sürekli gündemde olan ve
Marmara depreminin daha tekrarlanacağı konusunda biliyorsunuz sürekli haberler yapılıyor. Ve bu yönetmeliklere bağlı belediyelerin bizden istemiş olduğu projeye uygunluk anlamında yapıların yapılması hususu bizim en dikkat ettiğimiz, en önemsediğimiz konulardan birisidir. Çünkü bizler bir işi yaparken sadece günün kârını kurtarmayı değil, biz uzun vadede ticaret yapmayı bir esas kıldık. Dolayısıyla bazen istenilmediği halde bile yapıların daha sağlam olması için ekstradan demirini, betonunu vesairesini de kendi inisiyatiflerinde katarak sağlam, güvenilir ve deprem yönetmeliğine uygun yapılar yapmak bizim en temel ilkemiz ve yaptığımız yapıların her zaman arkasındayız, güveniyoruz. Bu noktada herhangi bir tereddüt ve kuşkumuz yok. Yani bunu böyle Şimdi şöyle, deprem yönetmeliğinde bir esas şu anda 9 şiddetinde bir depreme dayanabilecek mukavemette yapıların yapılması. İstenilen bu. Tabii bu bölgede kısa katlı yapılar olması sebebiyle bu şu an istenilen o yönetmeliğe göre uygulandığında 9 şiddetinde bir depreme dayanacak yapılan mevcut ve yapılıyor. Ama daha yüksek konutlarda, daha yüksek katlar yapıldığında tabii bunların yine statik çalışmaları 9 ve üzeri olan depremlere bile dayanabilecek potansiyelde üretiyor. Dolayısıyla yeni yapılarda sizin de aracılığınızla müşterilerimizin gerçekten ama doğru kurumlardan almak kaydıyla, yani tabiri caizse bir iki tane proje üreten, işte bunun belli bir kısmını kat karşılığı olarak üreten kendisi var ama yok arasındaki kurumlardan alınan değil. Çünkü biz betondan, demirden vesaire zemin altı yapılan kazıklardan kaçınıldığını, belli çalışmalar içerisinde onların yürütüldüğünü de duyduk. Dolayısıyla doğru kurumlardan, bilinen kurumlardan alacakları gayrimenkullerde depreme dayanıklık noktasında gönül rahatlığıyla ev almalarına herhangi bir sakınca yok. Peki, kaç kardeşsiniz? Yani bu işin içinde olan kaç kardeşi var? Akrabalar, kardeşler veya akrabalar. Ve bu konusu da anladığım kadarıyla şirketimizin lokomotif içinde belirlemiş. Evet. Anladım. Pekala, kardeşlerinizin içerisinde siz, elimde de izlediğim kadarıyla bir mühendis havası içerisinde ya da görüntüsü içerisinde ciddi şekilde kendinizi işinizi vermiş bir şekilde görüntüler orada izledik. Mühendis olan inşaat mühendisi ya da altyapı ya da ne bileyim ben şu ya da bu şekilde ileride destekleyecek ya da yanlış yapılmasını önleyebileceğiniz bir kardeşlerin içinde böyle bir şey var mı? Var. O da bu sene ayrıntısıyla mezun olduğu inşaat mühendisi. Evet. Şirket ortaklarımızdan Mehmet Bey'in kardeşi, aynı zamanda fuarın ortaklarından bu sene inşaat mühendisi olarak diplomasını almış ve bundan sonraki inşaatlarımızın denetlemelerini, çalışmalarını tabii ki onun tecrübesine dayanarak çalışmalar yürüteceğiz. Burada o tecrübe sahibi olabilmek için en az 5-10 yıl geçmesi lazım. Tabii ki şöyle ifade edeyim, mutlaka bir deneyim sahibi olana kadar elbette bir şeyler öğrenmesi gerekecek. Ama biz tabii belki bunun okulunu okumadık. Yani nihayetinde bu da tabii ki önemli bir husus ama biz çocukluğumuzdan beri inşaatın içerisinde olduğumuz için çoğu zaman bazı artı eksileri mühendis ve mimarlarımızla biz paylaşarak onun düzeltmelerini yapıyoruz. Bu noktada eğitimini alan kardeşimiz de belli çalışmalara tabi tutularak
belli zamanlarda tabii bütün koordinasyonu ve şeyi kendisine vererek değil, inşaatın tekrardan en alt kademelerinden başlarcasına bir tecrübe sahibi olana kadar ondan sonraki işlerimizi kendisine gönül rahatlığıyla teslim edebileceğiz. Fuar Radyo'nun size ne gibi bir katkısı var? Ekonomik olarak ne gibi bir katkısı var? Şimdi Fuar Radyo'nun bizi ekonomik katkısından ziyade firmamızın tanıtımına yönelik bir katkısı var. Bu bizim için önemli olan hususu da bu. İnsanların bizi tanıması. Kapsama alanı nereye kadar? Kapsama alanı şimdi iki telli olarak bazen Ya İstanbul. İstanbul 3. bölge. Antene bağlı. Şimdi uydu değil. Evet, uydu değil. Uydu'daki antene. Ve verecisine kadar yüksek olursa o da İstanbul'da çok yüksek. Tabii, evet. Alamı bir şekilde öldürüyor. Nevin Havacıoğlu ana haber gazetesi. Şimdi 3 alanda faaliyet gösteriyorsunuz. İnşaat yapımı, emlak satışı, bir de radyo. Şimdi radyoyu az önce biraz kısmen sordular. Şeyi sormak istiyorum. Sadece kendi firmanıza ait emlak satışı mı yapacaksınız burada yoksa diğer firmalarda var mı? Şimdi bizim öncelikle tabii ki gayrimenkul ve inşaat alanında sadece kendi firmamızın reklamını yapıyoruz ve tanıtımını yapıyoruz. Evet. O kadar. Bir de şimdi gayrimenkul satışında Esenyurt'un kötü bir adı var. Özellikle daha önce de bu tür vakalar yaşandı. Bir daireyi 2 kişiye satıyorlar, kiralıyorlar vesaire. Benim mesela bizzat bana haber için gelen çok oldu. Firma olarak bunlara dikkat edecek misiniz? Çok önemli bir husus ve Esenyurt'un da bu konuda adı maalesef namı çok yüksek. Şimdi evet, o dediğimiz tarihler 2010 öncesi, belki kısmen 2011-2012'ye kadar da ciddi olarak yaşanılan bu sıkıntılar 2012'den sonra biraz daha artık toparlanıp daha düzgün bir düzey içerisinde devam etmeye başladı. Dolayısıyla biz firma olarak 2009 yılında buraya geldiğimizde kardeşlerim ve amca çocuklarıma ben şunu ifade ettim. Dedim ki bizler burada eğer bir çalışma, bir başarı ortaya koyacaksak öncelikli olarak insanların parasını değil, güvenini kazanmamız lazım. Bu bizim birinci önceliğimiz ve hedefimiz oldu. Çünkü biz geldiğimizde kimseyi tanımıyorduk. Bölgedeki insanlar da bizi tanımıyordu. Ve gayrimenkul sektörü tamamen güvene dayalı bir esas içerisinde olduğu sürece bir başarı sağlayabilirsiniz. Ve biz bugüne kadar herhangi bir şekilde kasıtlı olarak bir müşterimizi mağdur etmedik. Yanlış bir ifade veya bilmeden müşterimizi üzdüysek de kırdıysak da farkına vardığımız an veya müşterimiz bize ulaştığında mutlaka o mağduriyetini, o eksikliğini telafi ederek onu tekrar memnun etmeye dönük bir çalışma yaptık ve bunun şu anki başarı temelindeki yatan nedenlerden de bu. Onun haricinde Esenyurt'ta bir ara imar problemlerinden dolayı sıkıntılar vardı. Dolayısıyla işte aynı binadan 10 tane daireyi 15 kişiye satanlar, hisseden yerler satanlar, işte A daireyi gösterip farklı binadan tapu verenler vesaireler vardı. Bu kurumlar da zamanla belli bir statüde hareket ettiler. İnsanlar tanımaya başlayınca da zaten bir artık yavaş yavaş kapatıp tamamen piyasadan kayboldular. Dolayısıyla 2012'den sonra bu tarz problemler ve sıkıntılar artık ortadan kalktı. Çünkü genel alımların %90'ı kredilerle yapıldığı için ekspertizler, bankalar, işte kurumlar bunun artık zaten önüne geçtiler. O farklı daire alıp farklı yer verip veya aynı daireyi 2 kişiye satma gibi problemler şu an için Esenyurt'ta artık neredeyse yok denilecek kadar az. Ama yine de hiç mi yok? Mutlaka vardır. Çünkü 1 milyon nüfusu ve inşaat sektörünün İstanbul'da en aktif olduğu bölgeden bahsediyoruz. Bunu kötü niyetli kullanan insanlar mutlaka olacak. Yani özellikle Esenyurt dışından burayı tanımayan ve buradan ev almak isteyenler özellikle piyasaya göre burası daha ekonomik geliyor. Kesinlikle. Dolayısıyla bu tür şeylere daha fazla maruz kalıyorlar. Hani
atıyorum bir Bağcılar'da, Esenler'de olan, orada kentsel dönüşümden faydalanan insanlar burada ekonomik diye buradan tercihleri bu yönde, bu yerde kullanıyorlar. Dolayısıyla bilmedikleri için bu tür handikapları çok yaşıyorlar. Evet, şimdi aslında bu noktada şunu da belirtmek istiyorum ki müşterilerimizin bu konuda bilinçlenmeleri önemli. Biliyorsunuz artık devir internet ve sosyal medya dönemi. Dolayısıyla şu anda herhangi bir firma için bir bilgi sahibi olmak çok basit. Yani dolayısıyla firmalarını internet üzerinden araştırarak nasıl bir kurum olduklarını az çok bilgi sahibi olarak ortaya koyabilecekler. Dolayısıyla bu alımı gerçekleştirecek İstanbul'un farklı noktalarından Esenyurt'a gelen müşterilerin geldiklerinde kurumsal yapılar üzerinde belli bir kimliğe sahip olan firmalardan alışveriş yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bir mağduriyet yaşadıklarında karşılarında bir muhatap olabilecekleri bir pozisyonları her zaman olur. Ama merdiven altı ve herhangi bir daimi yeri olmayan, bugün var yarın yok mantığıyla çalışan firmalardan alışveriş yaptıklarında maalesef mağduriyetler söz konusu olur. Buyurun. Mihrican Deniz, ben Kent Haber Gazetesi ve Kent Life dergisi. Kendinizi tanıttınız, yeni bir projeye başlayacağınızı söylediniz. Şu anda piyasada bir durgunluk söz konusuyken böyle bir riski neden aldınız? Bir de yeni projenizle aslında ilgili çok detay alamadık. Sanırım biraz da bu yeni projeyi tanıtmak için düzenlendi bu toplantı diye düşünüyorum. Yeni projenizin konsepti nerede? Kaç dairelik olacak? Ekonomik mi? Ne değil? Onlarla ilgili biraz bilgi verir misiniz? Şimdi projemiz Esenyurt'un Sivas-Kongre Caddesi'ne çok yakın bir noktada 20 katlı 250 daireden oluşan bir rezidans projesi. Dolayısıyla bölgede ekonomik anlamda fiyatlarının diğer yapılara göre daha uygun olacağını buradan ifade edebiliriz. Öbür taraftan bir piyasa, evet gerçekten zor günler geçirdiğimiz dönemlerdeyiz. Özellikle ekonomik olarak. Evet. Ama buradan bütün yatırımcı ve iş adamı arkadaşlarımıza şu tavsiyeyi yapmak istiyoruz. Biz bu memleketin insanları olarak öncelikle ticareti ve ekonomiyi güçlendirmek, hareketlendirmek bizlerin elindedir. Dolayısıyla bugün biz yatırımlarımızı yapmaktan geri durursak zaten piyasada istenilen o sıkıntı, o problemler zaten kendiliğinden olacaktır. Ve dolayısıyla dediğim gibi bu memlekette olan vefa borcumuzdan dolayı aslında en çok bu dönemde yatırım yapmak, en çok bu dönemde ekonomiye katkı sağlamak bütün firmaların bence bir borcu olmalı. Ve biz de bu noktada inşallah çok kısa zaman içerisinde lansmanına sizleri de davet edeceğimiz güzel bir temel atma törenini hep birlikte inşallah gerçekleştireceğiz. Ama maksadımız oradaki projemizi tanıtmak değil, daha doğrusu kendimizi tanıtmak. Çünkü bizi tanımayan çoğu dostlarımız vardır. Bugüne kadar çok belki bu noktada ön plana çıkmadık. Ve yine ön plana çıkmamızın en birinci nedeni ticaretimiz, markamız ve kendimizi ifade etmemiz. Bunun herhangi bir siyasi oluşuma, bir altyapı hazırlanması veya böyle bir çalışma içerisinde olması kesinlikle değildir. Şimdi siz vefadan bahsettiniz ve aklıma şu geldi. Vefa örneği ama yaptığınız iş inşaat ve siz bu inşaatçı, daireleri, evler, arsa yapıyorsunuz ve satıyorsunuz. Kâr elde ediyorsunuz. Oysa insanlar konut sahibi oluyor. Ama bunu vefayla da çok ilgili olduğunu düşünmüyor kendi adıma. Ama
vefayı söylerken acaba siz bu ülkenin insanına, öğrencisine, gencine yurt yaptığınızda mesela teslim ettiniz ki en azından inşaat içerisinde böyle bir yurdu ya da başka bir şey bu ülkenin insanını kullanabileceği bir şey yaptığınızda en azından gönlümüz bu anlamda da rahat bir inşaata girdik ve biz bu ülkeye, bu ülkenin insanına atıyorum 100 yataklı bir öğrenci yurdu yaptık. Yoksa böyle bir proje içinde belki vardır onu bilmiyorum ama şu ana kadar gerçekleştirdiğiniz ve vefanızın da destekleyecek olan bir şey yapmıyorsunuz. Cami, okul, hali yok, cami. Neyse yani Cami ben çok yok önemli, diyorum. evet. Sen cami değil, öbürü başka bir şey desin. Önemli değil. Ben şimdi de bunu yapacağım. Ne zaman? Önce yok yapacağız. Ben bunu cevabını alırım ama benim de Sayın Efendimiz'in sorusuna bir kısmen de olsa cevap belki vardır en azından bunu bilmek istiyorum. Biz öncelikli olarak şunu çok yapan bir kurum değiliz. Yapmış olduğumuz işte burs yardımlarını sürekli dile getiren bir camiye, bir okula, bir tadilata vesaireye yapmış olduğumuz çalışmaları sürekli gündeme getirip insanlara işte biz bu firmayız, biz bu kadar işte burs veriyoruz, şu okulun tadilatını yapıyoruz, şu camiye şöyle bir destek sağlıyoruz. Esenyurt'ta işte veya bildiğimiz, tanıdığımız ihtiyaç sahiplerine şu dönemde şu kadar işte gıda yardımı veya velhasıl herhangi bir yardımı çok fazla bu konuyla kendimizi ön plana çıkartıp bunu çok dile getiren bir kurum değiliz. Evet, bugüne kadar bir yurt yapmışlığımız veya bir okul veya bir medrese inşa ettiğimiz olmamıştır. Ama şuradan şunu çok net ifade edebilirim ki zamanı geldiğinde bu tarz çalışmaların hiçbir şekilde bu tarz çalışmalardan geri durmayacağımızı ve vefa borcumuz olduğunu söylerken şunu ifade etmek istiyorum. Bir istihdam sağlamışız bugün Rabbin de desteğiyle. Bizde şu anda ortalama 500'ün üzerinde dolaylı dolaysız çalışan kardeşlerimiz var. Dolayısıyla bunların sürekli artmasını ve ekonomiye olan katkımızın daha çok yükselmesini, yaptığımız projelerle ülkeye ödediğimiz vergilerin vesairelerin daha çok artmasını biz vefa borcumuzun bir nebze de az da olsa ödenmesi hususunu düşünerek hareket eden bir kurumuz. Dolayısıyla sonuç bu. Evet. Ali abi, bir dakika Ali abi. En son. Yok, kaçacağım hemen. Yok, Abi şöyle yap. Yapalım. İşte toplantı var. Son. Tamam. Açılışta bu Kertenkele dizisini bilen vardır televizyonda. Hoca değildir ama hocalık yapardı ama iyi de. Sizin açılışta bir hocanız var ama hoca değildi. Ama hocaydı. Ama dua bilmiyordu. Dua biliyordu ama olmanı bilmiyordu. Şimdi o gerçekten yoldan geçerken cübbesini giymiş bir adamı mı getirdiniz? Yoksa ya bir tane hoca lazım birine bir şey mi bildirdiniz? Çok merak ediyorum. Birincisi bizim hocamız değildi. Yani en azından bizim davet ettiğimiz birisi değildi. Ve açılış kudelesini ben doğrusu oradaki o kalabalık, o atmosfer, o heyecandan çok ciddi manada kimin gerçekten gelip gelmediğini, bazen hani bir şeyi görürsünüz, görmezsiniz gibi bir durum oldu. Kurdeleyi keserken hocayı gördüm. Dedim ki Başka senden nereye yakalamışsın ya? dolayısıyla Ali Bey'in deyimi çok güzeldi, evet. Dua biliyordu, konuşamıyordu, ediyordu velhasıl. Ondan biraz şey aldık ama belki orada şöyle bir eksikliğimiz oldu. Aslında böyle bir açılışımıza gerçekten güzel bir duayla başlayabilecek bu işin profesyonel bir hocayla davet edebiliriz. O eksiğimizi bizim hocamız tamamlayacaktı ama olmadı. Rezil Karayül. Ben Rezil Karayül. Ali abi otur. Bak seni dinledim. Ali abi lütfen. Bir Ali abi dersen Ali Bey dinlemez, söyler. Ya Teker gider. ben söyleyene kadar oturur musun abi? Dinlemez abi.
Şimdi ben Nazır Karayül, Hür Bakış Gazetesi, Büyük Türkiye Dergisi, Esenyurt Gazetesi'nin sahibiyim. Aynı zamanda Türkiye Yayın Basın Birliği Derneği Başkanıyım. Sizin işiniz size bu genç yaşta gerçekten güzel bir noktaya gelmişsiniz. Oğlumu yaşıyorsunuz. 83'lü oğlum. Biz aynı yaşta Evet. Oğlum da 83'lü. Onun için güzel bir yerdesiniz. Siz yaptığınız işler tabii ki sizin. Bu kadar arkadaşımızı davet ettiniz. Herkes Avcılar'dan, Silivri'den, işte Büyükçekmece'den, Beylikdüzü'nden, Esenyurt'tan iştirak etti arkadaşlarımız. Sağ olsunlar, herkes burada. Yerel basına bakışınız nedir? Reklam çalışmalarınız olacak mı? Abone yapacak mısınız? Yani bunu konuşalım. Yani sen anladın. Mesela küçük çoğu madalya verecek misiniz de Şimdi bana? Fuar Radyo sana para kazandırıyor. Orada bir kadro, uyduya gönderirsen uydu parası, sana sürekli senden götürür ama yerel basına ne katacaksınız? Onu dinleyelim. Mesela? Şimdi bu en son soru olacak galiba. Daha iyi sorsan. Elbette yerel gazete bizim için önemli bir husustur. Dışarıdaki insanların bizi tanıması, belki yapmış olduğumuz reklamlarla İstanbul'un çünkü farklı noktalarına biz genelde yoğun reklamlar yapıyoruz. Çünkü Esenyurt'un aslında bizi tam manasıyla bildiğini düşünüyoruz. Ama Esenyurt'ta da bizi kim ya da Beylikdüzü'ne veya Avcılar'a veya 3. bölgeye bizi kim tanıtacak? Yerel gazeteler. Dolayısıyla biz bunun ilkini şu an gerçekleştirdik. Bir tanışma organizasyonu sağladık. Tabii ki bundan sonra vereceğimiz reklamlarla bütün dostlarımızı zaman zaman bir araya toplayacağız. Dediğim gibi sizden destek alacağız, fikir alacağız. Bu konuda bizim çok profesyonel bir şeyimiz yok. Basına bakan sizin basın koordinasyonu Çetin galiba. birim var mı? Var. Oradan önce abonelerden başlayalım. Abone yap. Şimdi onlara diğer Küçük bir başlangıç o. zaten Çetin bizi çağırırken dedi ki arkadaşlarına abi dedi böyle tanıtım şeyi var bizde. Dedi, sizler de bize arkadaşlarla birer yüzü kavlaşıyor. Çetin öyle söylerse de yapar. Ben şarkıda evden diye getirmeye geldik. Ha evet bak bunu ben... gazetecileri ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Selam. Bir 2 dakika bekleyin. Siz de aranızı toplanın. Toparlıyoruz. Evet, son toparlıyoruz. Evet, son toparlayalım. Gazete ilerledi zaten. Şimdi gazetecileri evlendirelim. Bugüne kadar yaklaşık 30 üzerinde insanları evlendirdik. Sizi niye evlendirmeyelim? Müracaat ettiniz mi? Geldiniz mi? İstediniz mi? Ama piyasadan %3, %5 komisyon olursak sizden Komisyon almayacağız yani. Değil mi? Bari komisyon almayacağız yani. Yok. %10 olacağız. Ama ne yapacağız? Onu da almayacağız. Haber yapacağız. Bak 3'ten 10'a çıktı. Basına Ben 7 puan daha özür yüksek. diliyorum. Pardon. Buyurun. Önce medya Özlem Ülker, Zahit Bey birçok projelere imza atıyorsunuz. Çok fakat ülkemizde bir olgu var biliyorsunuz ki kentsel dönüşüm olayı var. Bakırköy ve bunun benzeri yerlerde de projeler uygulanıyor. Siz bu projelerde var mısınız? İkinci sorumda kentsel dönüşüm olayı gerçekten ciddi anlamda kentsel dönüşüm mü uygulanıyor yoksa binalar mı yenileniyor? Buradaki bir görüşünüzü alalım. Biz kentsel dönüşüm projelerinde çok fazla yer almak istemiyoruz. Çünkü prosedürleri, protokol çalışmaları vesaire çok uzun sürüyor. Biz daha hızlı, daha çabuk üretim yapmak için ya gayrimenkulün hazır olması, satın almaya ya da hazır boş arazini bir an önce işleme döndürmek için çaba gösteriyoruz. Kentsel dönüşüm tabii ki bir nasıl kaldırmak? O çalışmalardan dolayı biz yenilenmenin ve deneteme dayanıklı
İnşallah dediğim gibi sık dönemlerde birlikte olacağız. Desteklerinizi esirgemeyin. Hayatınıza sağlık. Bir eksiğimiz, bir kusurumuz, bir şeyimiz olduysa da affola. Biz bu işin çok dediğim gibi profesyoneli değiliz. Bir de ufak tefek eksiklerimiz de olmuştur ama sizin değerli büyüklerimiz bunu nezaketle karşılayacağınızı umuyorum. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.